Hello guys, jotono sari kaham. Tini seng hai sokajak. Tiari mothawo jogalai tong khanani bata program. Khana seng alenai 24 tariko seng hai phaijak ule jogaljak nai dini rok. Ande ono phunungai ule unklogo pora tia mani jore phunungai nyarno. Eta bau sini sanajak ro bahai guni ono kisa phunungai nai tondi. Bono puno we ang nono je saman acting khali kadang bono kita